A lu ai nhtoi, ndai bat Jinghpaw TV shiga lamang kaw na kabu gara hkap tau la ga ai. Jinghpaw mungdaw ginra ni hta byin nga ai hpang jahtum shiga ni hpe, KNG Jinghpaw shiga dap kaw na lit la tang madun ma wa na re. Hpyen yen rawt lam n-gun madun woi awn ai a majaw, htawng jahkrat hkrum ai Shadang Lum Zawng hte Salang Zau Jat lawt pru wa sai re. Mali hka madin masing hpe sep kawp jahkring kau ya na matu, Waimaw ginra masha ni n-gun madun wa sai re. Accident a majaw, lagaw lahkawng sum mat ai rai tim, myit asum n jaw ai sha, dang di ai kawa lata hpaji hte akan bau nga ai marai langai a lam tang madun dan na re. Hpyen yen rawt lam n-gun madun ai a majaw htawng jahkrat hkrum ai Shadang Lum Zawng hte Salang Zau Jat lawt pru wa sai re. Anhte nta masha ni, nye nu ni, anhte ndai nta masha ni hte e, anhte manaw manang, myit rum manaw manang ni, anhte wa mara kanu kawa ni i, sara ni kaga ni hte mung bai hkrum tsup lu gaw, anhte grai ndang tsun hta kabu ga ra nga, anhte i tai pik kaw rawng taw re ai. Jahpawt mi mu hte i, ndai wut shakum, shana jan shang, ndai hku rai jang, ndai wut shakum, ndai kaw sha anhte rawng nga ra re ai. Rai timung, anhte le wa rai jang gaw, ndai gaw kabu gara i, yawng ni rau bai hkrum tsup lu ai. Anhte hpe ndai zawn re na, htawng jahkrat kau dat ai a marang e, anhte gaw galoi mung shagri prep na n re i, matut na anhte a amyu sha lam yan, anhte a shadip jahpang, anhte a awm dawm hkaw hkang ndai lu ten du hkra i, myu rap na mung sa hkrum lam hta, amyu sha hkrum lam hta gaw anhte ja ja anhte tsap wa na re ai, ngu na ndai hpe tsun yu hku re. Shan lahkawng kaw lai wa sai, 2018 December 7 ya shani, Myen hpyen dap sari jahpoi ai hte, htawng dam shata kru, gumhpraw dam sen manga jahkrat hkrum wa ai rai nna, April 26 ya shani, mungdan gumsan magam a shaning ningnan bawng masha dat ai jahpan hta lawt wa ai re. Myen htunghking shaning ningnan aten, mungdan kata htawng shagu na mung masha marai 6948 hpe dat ya sai lam ndau da ai re. Shan lahkawng hte rau htawng jahkrat hkrum ai Sya Num Nang Pu hpe gaw hkamja lam n kaja ai majaw, shata mali hte shapraw dat ai re. Na zawn Karai Kasang a chyeju hte, Karai Kasang a chyeju hpe grai dum ai, ndai, anhte April shata 26 wa shani lawt pru wa Karai Kasang a chyeju san san re ngu. Mungdan asuya gumsan magam hpe gaw, dai ni hpe gaw anhte chyeju dum n ra ai ngu le i. Hpa majaw nga yang, shanhte man shalawt ting anhte gade nna bat hkawng sum nga hte lawt pru wa sai ngu le i. Dai majaw shanhte kasup ai gaw, anhte mung chye na ra ngu na, dai chye mi tsun mayu ai. Jinghpaw Mungdaw Hpakan Lungseng Nhkun Kungmani hta lai wa sai pat langai ya shana, hkumpup nawng gyi ru wa ai a majaw, ye mase hta ai masha hte kungmani bungli galaw ai masha ni asak si sum ai lam byin wa sai re. April 22 ya shana, Mawang Kati Lungseng Nhkun makau, pe 40 daram sung ai, te makau na hkumpup hkan nawng gyi bang ai majaw, kungmani masha marai 54, bat hpaw 10 hte mawdaw 10 jan lum mat ai lam, Mawang up hkang salang ni kawn chye lu ai re. Ndai mabyin byin ai shara gaw, Myanmar Tura, Shwe Naga Kukau, Kachin Amyotha Hpunpyu Tutai Kungmani ni a Lungseng Nhkun ni re lam chye lu ai re. Bai nna dai shara hta sha, April 23 ya shana hta, hka nawng kalang bai gyi nna masha marai hkawng hte bat hpaw hkawng mung bai lum mat ai lam matut chye lu ai re. Mali hka madim masing hpe sep kawp jahkring kau ya na matu, Waimaw ginra masha hkying kaba kaw na ninghkap n-gun madun ai lamang galaw wa sai re. စီတန်းလေ့လာရမယ် စီစဉ်မှာလည်း အစအလေး အကျိုးဆက်ကတော့ ပြောမပြနိုင်အောင် အရမ်းများတာပေါ့နော်။ ကျမတို့ စစချင်းကတော့ ဒီမြစ်ဆုံအနီးတစ်ဝိုက်မှာရှိတဲ့ ပြည်သူတွေကနေမှ ဒီမြစ်ဆုံမကျိုးပေါက်ဘူးဆိုရင်တောင်မှ သူတို့အရင်ဆုံး ရွှေ့ပြောင်းရတာတွေရှိမယ်။ ပြီးရင် သူတို့က မြစ်ညာ မြစ်အထက်ပိုင်းမှာနေတဲ့သူတွေက အရင်ဆုံး ဆိုးကျိုးခံရမယ်။ ပြီးတဲ့ခါကျရင် မြစ်ဆုံကနေ မြစ်ဆုံရေကာတာကနေမှ ဟိုမှာ ငလျင်လှုပ်လို့ပဲဖြစ်ဖြစ် သူ့မှာ သဘာဝဘေးအန္တရာယ်လည်း အများကြီးရှိပါတယ်။ အဲ့အချိန်မှာ ဖြစ်လာမယ်ဆိုရင် ကျမတို့ ဒီမြစ်ကြီးနားဝိုင်းမော်က ဒေသခံပြည်သူတွေကနေမှ အရင်ဆုံး အကျိုးဆက်ကို မိနစ်ပိုင်းအတွင်းမှာ ခံစားရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတဲ့ခါကျရင် တစ်နိုင်ငံလုံး အတိုင်းအတာအနေနဲ့ဆိုရင် ဒီဧရာဝတီမြစ်ကြီးကလည်း တိမ်ကောသွားနိုင်တယ်။ ပြီးတဲ့ခါကျရင် အားလုံးက တစ်ပြည်နယ်လုံး တစ်နိုင်ငံလုံးမှာရှိတဲ့ ဒေသခံတွေ ပြည်သူတွေအားလုံးကနေ ဒီဆိုးကျိုးကို ခံစားရမှာဖြစ်ပါတယ်။ April 22 ya shani, Waimaw ginra masha 9000 daram lam hkawm n-gun madun wa ai re. Mali n mai zup hte mali hka n mai hka, hka ku e galaw na hka madim masing yawng hpe jahkring kau ya rit. Myitsung hka madim masing n ra sharawng ga ai, mali hka nu prat tup ding yang lui nga u ga, nga nna, B9 poster ni lang let n-gun madun wa ai re. ဒီ ဧရာဝတီမြစ်ဆုံစီမံကိန်းနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျေးရွာသူကျေးရွာသား ခံစားရတဲ့ အပိုင်းလေးတွေ ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ မြစ်ဆုံစီမံကိန်း တည်ဆောက်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သဘာဝဘေးအန္တရာယ် ခံစားနေရတဲ့အပိုင်း၊ ပြီးတော့ ရေရှားပါးမယ့်အပိုင်း၊ ပြီးတော့ တောင်သူများရဲ့ အကျိုးယုတ်သိမ်းမယ့်အပိုင်းကို ကျွန်တော်တို့မြင်လို့ နောင်တစ်ချိန်မှာ အကျိုးမရှိတဲ့အလုပ်ကို များများမြင်ရတော့ ကျွန်တော်တို့လည်း ဒါကို ဆန္ဒအလိုမရှိတဲ့ဟာကို ကျွန်တော်တို့ ဖော်ထုတ်ချင်ပါတယ်။ Waimaw ginra masha ni n-gun madun ai aten gaw, mungdan hpaji jaw salang jan Aung San Suu Kyi hku nna, Miwa mung Beijing e galaw na lahkawng lang na hpaga zuphpawng de sa na hkyen nga ai aten mung rai nga ai. Dai hta sha n-ga, Mali hka madi masin hpe n galaw na matu, mung shawa yawng ginhtaw jawm jaw hka wa nna shaw la na matu, shamu shamawt ai lam ni galaw hkawm nga ai aten mung rai nga ai. Ndai Myitsum madim a tsaw de gaw pyi 500 jan ram rai na re shi gaw. Dai shaloi gaw, ndai pamana gaw grai tsaw ai, grai tsaw majaw, dai na shi na hka ing mat na area gaw Singapore mungdan hta n yawm ai area rai na rai nga ai. Dai shaloi gaw, hpaji chye ai ni a ndai tang madun ai hku yu ai gaw, Lapawa madim daw yang, sakan 20 laman gaw Myitkyina mai du ai, ngu ai, shi a ndai hpaji ninghkring ni a ndai sawn htang da i, sawn da lam nga hku rai nga ai. Sai ang ai asuya ni hpe gaw, ndai anhte a myit sha tsun hte maren, bawng ring lam hpe ngu ai hpe, shanhte ga baw dat na mi galaw ai. Ndai Myitsum a majaw sha, anhte bawng ring na yang gaw, n bawng ring lu ga. Bawng ring, anhte ni si mat na yang gaw, bawng ring lam akyu nga na re ai. Mali zup madi masing hpe gumsat magam tingzing lakhtak 2018 ning e gan shakring da ai rai tim, masing galaw na Miwa company ni hku nna gaw, Mali zup ginra masha ni hte ni nawn ai buga kahtawng ni hta zinum ai lam ni dingyang galaw nga ai re. NLD asuya hku nna shi a rata poi zinum ten ga sadi jaw da ai hte maren, Mali zup madi masing de seng nna, sakse laika pa ni hpe mung shawa ni hpang de tang madun let, rau jawm mahtai tam ging ai lam, hpaji jaw dingnun ai lam ni mung dingyang nga nga ai re. Jinghpaw mungdaw kata Miwa lamu sun law wa lam hpe mahta nna, kaga lawng lam ni hpe sawk sagawn hkaja da ai sumtang sang lang ai laman lai wa sai pat galaw ai re. ဒီသုတေသနက ဘာဖြစ်လို့ လိုအပ်တယ်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က emotion ပေါ့၊ စိတ်ခံစားမှုပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ လေ့လာသုံးသပ်တာ မဟုတ်ဘူးပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ evidence base ဒီအချက်အလက်ပေါ်မှာ အထောက်အထားအချက်အလက်ပေါ်မှာ အခြေခံပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီပြဿနာတွေကို ပိုပြီးမှ ဖြေရှင်းလာနိုင်အောင် ပိုပြီးမှ စနစ်တကျနဲ့ ဒီအစိုးရယန္တရားကလည်းပဲ ထိထိရောက်ရောက် ဒီလိုအပ်ချက်တွေကို စဉ်ဆက်မပြတ် ဖြေရှင်းနိုင်အောင် ကျွန်တော်တို့က advocate လုပ်ချင်တယ်၊ advocacy လုပ်ချင်တယ် ဖြစ်ပါတယ်။ April 6 ya shani, Myitkyina Agape Hotel galaw ai labang hta, HI Research hpung ni sang lang mat wa ai re. Lamu sun hpe mahta nna sawk sagawn ai ga baw manga gaw, hka hte lamu ga jai lang ai lam, mungdan kata shinggan buhtat amu galaw masha ni a lam, Asha dan kata Miwa arang bang ai hpaga lam, Belt and Road Initiative de seng ai ni hpe tatut sawk sagawn da ai lam ni hpe sang lang mat wa ai re. Ya yang Miwa lamu sun hpe Jinghpaw mungdaw kata Waimaw, Manmaw, Daw Hpum Yang ginwang ni hta madung hkai nga ai rai tim, Waimaw ginwang hta gaw law dik htum mu lu ai hpe tang madun da ai re. Miwa lamu sun hkai ai a majaw, ginra masha ni a matu akyu jat ai lam n nga ai lam hpe mung tang madun da ai re. ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုဆိုတဲ့ဟာတွေရယ်၊ ပြီးရင် တစ်ချိုးငှက်ပျော လုပ်ဆောင်တဲ့ဟာတွေရဲ့ဟာက ဘယ်လောက်ထိ နိုင်ငံတော်အတွက် အကျိုးရှိသလဲ၊ ဘယ်လောက်ထိ ပြည်သူတွေအတွက် အကျိုးရှိသလဲ၊ ပြီးရင် သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်တွေက ဘယ်လောက်ထိ ထိခိုက်သလဲဆိုတဲ့ဟာ ဒီ finding တွေကို ပြည်သူတွေကလည်း သိပြီးတော့ ဆုံးဖြတ်ရမှာလို့ ကျွန်တော်ထင်ပါတယ်။ အစိုးရဌာနအကြီးအကဲအထိ ဒီဟာကို ရှင်းရှင်းလင်းလင်း သိပြီးတော့ သူတို့ အကောင်းဆုံး ကျွန်တော်တို့အတွက် အကျိုးရှိမဲ့ဟာကို ဆုံးဖြတ်ပေးဖို့ရယ်၊ ပြီးရင် ပြည်သူတွေကလည်း ဒါတွေကို လက်တွေ့ ကောင်းကောင်းမွန်မွန် မြင်တတ်သွားဖို့က အရေးကြီးတယ်ပေါ့။ ဒါတွေကို ကျွန်တော်တို့က message ပေးချင်တယ်။ Accident a majaw n myit mada ai sha lagaw lahkawng samat ai rai tim, myit n daw ai sha, kawa hte galaw ai lata hpaji hte kanbau bungli galaw nga ai shadang Kumboi Htingnan Li a lam ndai bat tang madun mayu ai re. Shadang Lahpai Kumboi Htingnan Li gaw lagaw hkawng tup daw jem mat sai rai tim, myit n-gun dat ting let, tinang prat rawt jat hkra, kawa lata hpaji amu hte kanbau nga ai rai nga ai. Shi gaw Waimaw hkran mungna e nga ai rai nna, lai wa sai 2017 January shata hta sengke accident byin ai majaw, lagaw hkawng tup daw kau ra mat ai re. Ngai hpe gaw, htaw ngai na manang mi kaw na တဆင့်ကျွမ်း ya rai nga, တဆင့်ကျွမ်း ngu gaw hkunhteng ni ngai hpe, dai hku na hpaji jaw ai, nang dai hku joi dung nga yang gaw n mai, nang na, nang hkai ma myit shalan ra ai, joi dung nga yang gaw n mai, hpa marai timung nang, masha na man hta e timung nang, sari sadang hte hkyak ran na asak hkrung nga na, ai dai hku na bungli langai hte dai hku ran na asak hkrung nga u. Dai hku nga na tsun ai majaw, ngai wa manaw manang ni hpe n-an na rai na, dai sharin la ga ra nga. Asak 35 ning shadang Lahpai Kumboi Tingnan li hta, kating kaw nna Turu numsha kana langai mi sha nga ai lam chye lu ai. Kawa lata hpaji hpe Sara Lahpai Sinwa Naw gaw sharin hkam la ngut ai hpang, ya ten, hka gawm, hka pu, limban hte ngoi ni hpe galaw nga sai re. Dai gaw, ndai kawa le mu ma tinang na tinang, dai ahkye hkan chye sai gaw naw, tinang na tinang idea hte she seng ai re majaw gaw, idea pru yang pru hku hpang tinang bai shalaw la ga ra nga, hpan gaw. Tinang gaw dai ya galaw da hku, limban ni pyi, hkya u ni pyi, customer langai shi myit ra hku, nhtoi hta lu hkra galai n lu galaw ya, ngai ma, yak ai le i, yak ai ngu gaw, ga shadawn kawa langai daw na matu nga timung, ngai na matu loi tsawm ra yak ai majaw, dai gaw ten na nna rai nga, ya na ngai na manang ni hpe shaga nna gaw karum, dai hku na manang ni hpe karum shangun na rau galaw taw n ga wa ra nga ngai. Katlawk gaw masha ni sa customer ni hpaw di wa la la. Ngai hku na gaw n sa tun ra, manu ma hkan hkyeng dawdan la ya ma. Jinghpaw mungdaw kata kawa hte ging shalat ai arung arai ni hpe mungdan kata shinggan jai lang ai lam law law nga ai majaw, ndai magam bungli hte kambau mai nga ai hpe mu lu ai. Ndai zawn hta lagaw hkawng tup sum mat ai majaw, myit n pyaw nga ai shadang Kumboi Tingnan li a matu mung, ndai bungli gaw myit mada shara langai byin wa nna, shi ging shalat shapraw ai gun rai ni hpe shara shagu hte dut ginnan ai lam ni bungli byin nga sai re. Lata ma galaw taw timung, ngai a ndai hku byin mat sai re majaw, ngai a myit kraw kata hta galoi ma n chye n mu nga hkam sha, hkrap mi pyi hte sha ngai, bungli ta ma galaw timung, myit kraw salum kata hta gaw hkrap ai na sha nga taw nga re ngu, rai timung, gara hku ting n mai sai, gade ma hkrap taw timung n mai re majaw gaw, lata a bungli gaw amu gaw galaw taw nga timung, myit kraw salum hta chyawm ngai gaw, dai hku na hkam sha yak ai na, masha langai zawn re kaw pyi naw, tinang gaw daw dawng daw mat sai, lagaw n tu mat sai masha re majaw gaw, masha hpe sharin shaga na ma, ya gaw tsun shaga na ma n gwi mat sai. Ndai bat Jinghpaw TV shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai. Shiga hpe yu n-gun jaw la ai tsawra ai nu wa ji nban ni yawng, aten shagu hta ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.